Helo, Mikey Denman sy'n ma, a ni yma yn Caerdydd yn yr Angel Hotel. A fi yma gyda'r gym-gyms, Cymdeithas Cymraeg. Very exciting. Fi'n mynd i weld pwy sydd digon fabulous i cael coron. Best dressed. This. Na, fab. O'n i'n aros am hynny, o'n i'n aros. Beth enw chdi ta? Mikey. Sorry, o'n i'n actually dweud, sorry, enw fi Mikey. Beth enw ti? Tesni. Tesni? Ia. Fel y lle yn America. Fel, sa'n ler yn America ar y Tesni? Tennessee. Ia, Tesni. Oh my gosh, so sorry. Nawn iawn, Steve, fain. Beth yw'r smani fwyaf? Ti'n matcha'r bwyd, lick o potato soup. Love it. Chi gyd wedi bod yn gwneud aroliadau? Dwi'n mes o fi gael y byd. Ti'n edrych yn Instagrammable? Ti'n edrych yn Insta? Ti'n rhyw scandals yn mynd i ddigwydd heno? Os chi'n sicr o'n i glywed, falle... Fi'n mynd i reito ti, okay? Ti'n barod? Fi'n mynd i roi chi 30 allan o 10. Lord. I am starstruck. This is like a dream come true, Mickey. Genuine. So fi yw llywydd y gymgym, so fi yw un o'r rai sydd wedi bod trial trefnu'r noson. So beth yw thoughts ti ar y gwisgoedd i gyd so far? Fi wedi edrych rownd, fi wedi cael tymau bach. Tymau bach yn synllid, sorry. Okay. Ani nôl. Ti eisiau gwneud y Mean Girls thing? Wel, yn yr upfront cover. Mae vibe go wir hyn, ond mae rai fi ddweud, fi byth di bod yn bol fel hyn o'r blaen. Ond na, mae pobl yn edrych yn really stylish, ond mae rai fi ddweud, mae hi'n profiad. Vibe. It's a vibe. Ddim yn priodas. O. Beth oedd di ysbrydoli y gwisg? Te oedd yn gorau'r rownd yn y tŷ a just standard Chris Gwyn, efo. Bydd yn dweud ti? Y fi'n un allynedd. Y fi'n peth allynedd. So no change, y fi'n un gwisg allynedd. Be? Y fi'n gwisg allynedd. O, yr un gwisg allynedd, okay, sorry, I didn't get that at all wedyn, sorry. Silent, so beth ti'n ei hwn yn yna? Rhaid fi roi ei rhywun. Ti'n ei dewis rhywun to? Na. Gofyn i hi wneud nesa impression. O ia, oce. Hi, guys. Ond mae'n fi coroni rhywun. A fi am y rhaid. Chi'n gallu... Can you all stand up? Ooh! Yes! Yes, Queen! Woo! So guys, you're all queens in my eyes, okay? Chi gyd yn fab. Just piece nhw plastig yw e. Okay? You ripped your dress and you still look amazing. Mae'n un really galed i torri. Yes. O ti wedi gwneud set up, a o'n i'n hoffi'r sas a popeth, so dyna ni. Ti'n edrych yn fab, okay? Dyna ni. Nesa. Oh, dyna ni. Thank you very much. Wel, guys, fi wedi cael noson a hanner a wedi joio mas draw. Joio byw, cael ei dew. Just get that in. Mae da fi reservation yn yr Ivy now, so see you later, girls!